Atongeria ba ngwataniro ya arimi, atui na biashara ba miraa ni baithurite kwinama kwa mbeca cia miraa, untu buria bakwathira ni barigarini uria asiasa bakiri. Ni bainyiritie guti mwanka jurarugurwa gutonyithia miraa Somalia gukurukira Mandera, mugaru na uge bwa thirikari. Dennis Mugendi ari na ripoti iji. Arimi na biashara ba miraa no betite na mbere na gukurukira minyamaro ni imingi yegie kimera kii, aria nandi atongeria bao bakiaria bakwathira tigo miraa kurungikwa ni abiashara baria babaguraira kimakania kinya maguri ni jagiti buru. Abiashara betu bara baritaire na irengo ina Sumari Maua. Miraa irauragwa nkonia 140,000, na kinya kwi baba barauragwa 150,000, miraa itagwa grade 1, na miraa grade 2 niyo irauragwa mbeca ngiri kinya 100, na miraa itwa Lele e Nairobi ikaurwa mbeca 60,000. Lakini ruari mantu a kuriarania, ontu tukwaria ruari, grade 1 iriurwa mbeca 60,000 kwa Sumari, grade 2 ikaurwa mbeca 40,000, na kinya Alele biria beturiari ni Alele ikaurwa 27,000, miraa iria ina 60,000. Ii nteto bakwanda magi kinya baria batumagwa ni Asomali bagurira arimi miraa, ona kinya atongeria ba gisiasa baria bakiri arimi bakinyamaragua. Na igita rinene sana ntuku iu ciomba kuthira mwanja, na biria ngwenda kuuga, angwenda kwaria na arimi ndibere atiri, baatu tukaria a gikundi kiria kithetaira mantu ya miraa, ka twakirite kidogo, ibo nontu turaregaa kwaria tweterete twone Somali bakurungamia miraa ri, ni hatua iriku atongoria betu bomba kuyukia? Mbura mbisi, muntu witwa mumbunge kana muntu uthuri na kura i muntu wina inya sana. Kuma miraa ikuromwa ntuku iu yaromwa, into bia bituriaritie baatu twi arimi ba miraa. Guti mutongori kinya umwe waroma aaria mantu ja miraa, ethira ni MCA, ethira ni MP, bonthe bakiri wou. Inkwenda ubauria kethira aka kwika untu ba kumenya ka miraa, nontu utibwe muntu ombikie kwithira akinyira ciantu baku no kira ki, no mama toro. Abiashara betu bara baeawa thoko kwa Sumari Maua, kinya baabwi itwonete buria antu bakari eka baibangite kuinyiria Mumiru uria urimaa miraa mundene. Nontu bwa kwirwa miraa kuma 140,000, bukaondwa 60,000 na bukoya. Na boya mbeca iu buti na kinya kwigua inya kiao, kana boleria ngugi iria miraa iu iritiri. Iromba riakwa kia biashara betu, kinya bo bethwe bena ikundi. Muntu ataukira erukire kinya werwa miraa mauri mana, ucoka uyukia. Na uyukia antu baria bena amu ndene, bea bainyirua, na uu iwe munene woo ukubathatira nao kwa Sumari. Kwongera kathita ntanta, bariuga ni urongo kinya mianka iria ireragwa ni ruguri ya kugendia miraa Somalia na ngari ni urongo mutheri. Mbere kabisa, ndienda kuuga twakaanacia. Kwi gintu kimwe ntienda kiarua urongo. Baatu twi Maua, na miraa itujairwa, itubati kwirwa atiri, ngari njaru mianka iraruurwa, ngari iu ikamataira ku? Na citujawa ni Sumari betawa atia na ciita nja iriku? Nontu ngari iria cionthe ciina maira Mandera ciina maira kwetu aa kwitawa Kiengu, na twithaga twi barabarene thaa cionthe tutona ngari njaru ciongelekete. Biria birari kuo, antu betu na aria mundene ibakairwe na turarega kwaria. Biria birari kuo ni ukami burari kuo. Miraa ikauma, yontu Igembe North, bationa ruru kundia miraa. Miraa ikauma kuntu kura, na kinya Igembe Central part inyingi miraa ikauma. Kwou indi yontu iyo demand irari iuru. Na ibio ontu tukwariria miraa thaa ii ikundi tururomba au kinya iria ikuwithua. Kwou indi uti miraa, uti mianka iruurwa. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe, kaunti ya Meru.